gusangira namwe ijambo ry'Imana rivuga ngo ni igikorwa cy'Imana nk'uko Imana ikibona. Igikorwa cy'Imana nk'uko Imana ikibona. Ndaja kwifashisha ijambo ry'Imana dusanga mu cete cya mbere Petero yanditse igice cyaho cya 4 uhere ku murongo w'8 gushaka ku murongo wa 11. Ijambo rivuga ngo ni igikorwa cy'Imana nk'uko Imana ikibona. Haleluya. Munyemere nsome, haravuga gute? Haravuga ngo ikiruta vyose mukovye mu gukundana kuko urukundo rupfuka ibyaha byinshi. Muhana indaro mutidodomba nk'uko umuntu wese yagiriwe ingabire, muzigaburiranirane nk'uko bibereye abagabuzi beza ubuntu bw'Imana bw'uburyo bwinshi. Umurongo wa 11 uvuga ngo umuntu iyo avuze avuge nk'uvugishijwe n'Imana. Umuntu iyo agabuye agabure nk'ufise ubushobozi Imana itanga, kugira ngo Imana iterwe icyubahiro muri vyose ku bwa Yesu Kristo afise icyubahiro n'ububasha ibi bitazoshira. Amen. Haleluya. Niyo majambo nifuza duhagararako kugira ngo dutangure kugana kuri kino kintu nise ngo ni igikorwa cy'Imana nk'uko Imana ikibona. Turi mu kwezi kwa kangahe? Ukwezi n'ukwindwi, sivyo? Twaratanguye igice cya gatatu bita mu gifaransa trimestre cy'umwaka. Nuvuga ngo twaramaze amezi 6. Ukwezi kw'indwi rero, ukwezi k'umunani n'ukwezi kw'icenda niho ishengero rihagarara gushira inkomezi mu kurondera ko umuntu wese yo umuntu akorera abandi hano ku isi. Haleluya. Abazi iyerekwa canke murakibona hari ya la fleur MK kaya gacapo cyangwa kaya gashugwe karekara ko ishengero gipfuza bwa mbere kuba umuryango. Bimaze kuba umuryango gipfuza kuba abantu umwe wese ari kariga guhimbaza Imana ku giti ciwe. Iyo bigenze neza tuza tubandanya kuvuga ngo turifuza kuba abantu bakuze. Twayibaye mu kwezi kwa 4, kwa 5, kwa 6, ariko tugeze ngaho nyine twimvira ngo Imana irakene ko tuyikorera hano ku isi, kuko ibikorwa by'abantu hano ku isi bikoze mu buryo bw'Imana, Imana cyangwa ubwami bw'Imana bugenda bwaguka. Mugabo kandi kubera umuntu bishobora gushika kihenda canke agasanga yataye kutariko, nico bituma haba inyigisho ivuga ngo ni igikorwa cy'Imana nk'uko Imana ikibona. Kuko jewe nawe ndashaka gusanga niko mbona uko Imana atari kirabona, kuko ndi umuntu ndi hano mu isi. Ndashaka gusanga nihenze nkasanga bikoze nk'uko umuco wanje ubigenga. Ndashaka gusanga nihenze nkabikora nkaho umenga ndabikoze nkoresheje ubuto bwanje, imyaka mfise canke ubusaza bwanje. Ndashaka kwenda yuko ndi umuntu. Mugabo kandi ugiye mu ijambo ry'Imana urashaka kuganirizwa ukaharongorerwa ugasanga ukoze nk'uko Imana ibibona. Imana ihabwe icyubahiro. Haleluya. Igihe kimwe Yesu ariko aragenda ku musaraba asigaje amasaha makeya, bazabona ariko n'intumwa atoye ibase. Mugabo suba ngo birivuga ibase, mugabo ikintu cyose kijamwo amazi cyatucita ibase. Atora amazi. Bazabona atanguye koza ibirenge by'intumwa. Petero nk'umuntu akunda kubaza ibibazo no gutanga position ati biragahera ko je kunyuza ibirenge. Yesu ati hamwe ntokoza ibirenge nta naho tuba tunahuriye. Kubera ico gihe koza ibirenge byari bikorwa n'abantu bitwa abagurano. Abagurano akazi kabo ka mbere, iyo shebuja ashitse wamuguze yihutira kuja gukunkumura ibirenge vyiwe, akora kw'inkungu yose iri ku birato canke sinzi ko ico gihe hari ibirato, mugabo barakoresha ijambo inkweto singe za zimeze. Sinzi ko ari pireri za pine, ariko ico nico bambaye ikintu gifuka ikirenge. Uyo mugurano iyo ari karoza ibirenge yaba ari karekana ngo ndi muto, ariko nawe uransumba we wanguze. Hagiye kumwoza ibirenge ikintu cyaca yihutira ngo yacija kurondera utwa mushebuja afungura. Rero cyarerekana ubuto. Rero umwami wacu amaze kuza ku isi arakora ibitangaza bikomeye, baramwubaha, bamwe batangura no kwibaza yuko azogera igihe akabakura ko ubwami bw'Abaroma bwabatwaza umukazo. Ariko bazabona mu mwanya muto yarabahindutse atangiye koza ibirenge byabo. Petero icyo tumaje avuga ati ivyo bintu ubwo ntuvangiwe. Bigenda gute ko je uja kunyesa ibirenge? Jewe umugabo waha kukivuka ngaha. Umuryo wendo beshe umusegetera uje uja kunyoza ibirenge bigenze gute? Ariko Yesu ati hamwe ntobikora nta naho tuba tunahuriye. Nico bituma yongeye akavuga ngo hari igihe Yesu yavuga ngo ngiye gupfa, abandi bakaca bumva ro successeur. Ati none umukuru muri twibazo cy'abandi.
ati burya harageze yuko umwana w'umuntu ashigwa mu maboko y'umwana w'umwambuzi hama agapfa agahangwa ku munsi wa gatatu azozuka. Ati none uzogusubirira ninde? Yesu ati umukuru hano ku isi mwe mugiye kumutora. Ati mbwa ndabaha formule mugabo bidashika, ugomba kuba umukuru muri mwebwe nagirente nabukorera abandi. Ndababaza, hajya umuntu abanje gukorera abandi azogera ahantu abubukuru? Naho byoshika sinzira wo kwizera kuko nihera. Ntihagire utatana kubikora ngo ntangure kujya ndakorera abandi nkorope ngenda ndugura imiduga y'abandi ngo ndoca umukuru wapi ntibishika. Ahubwo Yesu yagomye kutwereka ngo nibwo buzima bwacu ibihe byose. Nayo ubundi iyo umuntu aroneye kuba umukuru bicaye umugora caruha. Abirondera kuwa mbere Imana ikabishira mu myaka 5 iri imbere. Abirondera muri 2023 Imana ikaba muri 2053 ucuruha. Ati ngenda babwira inzira mwe mwita formule mugabo nishika genda mukorera abandi nta mudaca mu abakuru. Ariko subwa ngo inzira shika. Yesu yabayeho mu kugira ngo ashikane icimana yamurikanye no ku isi yaciye mu nzira y'ubugurano, inzira y'ubuto, inzira yo kwifata nk'abantu basanzwe. Nico bituma n'ivyo byaca bishika mu mitima y'abantu bariko baramubona. Haleluya. Nico gituma kino gice ca gatatu cy'umwaka kuri no kwezi kw'indwi k'umunani no kw'icenda turifuza kubona ngo umuntu wese ari hano yaratahu ibanga ryo kuba umukozi w'abandi. Kubera mu muntu harakwiye kubaka, harakunze kubakana karondera ko tuba abantu bakuze banini bubashwe bagirwa ko mwaramutse mu marimatache mu tuguriro. Ivyo birashobora kuba mugabo Yesu yagiye abidekuraje ati ntihagire umuntu agenda arahabwa umunezero ngo bamwize ko ngo bonjour mwaramutse neza nimurengane mwe mwantanze kurigishe nimugende kandi wamutanze. Iyo bikoze kubera kubaha nibisanzwe, ariko bigiye hano binezera we wabikorewe ukacumenga ni wo mugisha w'Imana ubugize ikibazo. Imana ihabwa icyubahiro. None Imana yoba ibibona gute? Ikindi novuga nuko iyo bavuze guserva hageza ahantu umuntu atanga, kandi nibaza ko umuntu atanga ico agize afise. Mugabo kenshi muze murabe cyane cyane nk'abana ikintu cyose bakunda kugirane kwikumakumirako, akunda kwegeranya. Abana muze murabe mu mazu bama bagawe ibikombe baravye amabara yavyo mu bubatsi. Kijya kirahuri ni gwanje nacitanze. Akantu kose na televiziyo kandi arimwe mu muryango wose agango ijya ni gwanje, nawe uti nivyo ni gwawe kuko uzi ko hari igihe azogirante azobitara akamenya ati televiziyo niyo muryango si umwana umwe ngaha muri wacu. Hageze gutanga rero benshi bica bibagora bacatanga kuraba kumenga ntiyaragera. Uko niko abantu twiyumvira mbwa turaja kubona ngo twarahawe. Turashoboye kugira icyo dukoze hano ku isi, kandi icyo dukoze cyose kigashobora kuzana mu hano ku isi, kandi Imana igahabwa icyubahiro mu mitima y'abantu. Haleluya. Imana ihabwa icyubahiro. Haleluya. Rero umutima w'umuntu ukwiye kumenya ngo hari igihe mpabwa hakana igihe ntanga. Birababaje kwa muri misi yose cakira kwakira ibijyanje byo tungana gute? Ni gute nogira ikinanye cyitse ko hano ku isi? Ibyo bibazo ni vyiza mugana kwiye kuvyamamwo. Urakwigira ni masa avuga ngo hajya hano ni keke no hamarira hajya hano. Ujya muntu ko munari wo muryango, ujya muntu ko akunda kuza kunganiriza, ujya muntu ko namanda muntu ko menga ariko aratuma nanje namwimvirako. Ubwo nta kintu mfise ciwe. Ko hari ingorane mbona hajya nkama ndiko naziyumvirako bizogarukira kuvyumvirako gusa canke hari ibintu mfise norwikayo. Abantu biyumvira gico bakoze hano ku isi bariko baragaragara ko abantu bamaze ukwezi kwa mbere gushaka ukwezi kwa kangahe? Kwa gatandatu. Ukwezi kwa mbere ya dorasyo, kwa kabiri ya dorasyo, kwa tatu ya dorasyo, kwa kane maturite, kwa tanu maturite, kwa tatu maturite, ukwezi kw'indwi rero itegure gutanga mu izina rya Yesu. Haleluya. Kuko urafise ibintu byinshi biri muri wewe. Siriko mvuga amahera, hari ibintu byinshi by'ubutunzi. Bimwe bikugize, ibindi waciyemwo, ibindi utahura. Ibindi bikora ku mutima wawe, wokora no ku isi, Imana igahabwa icyubahiro. Haleluya. Rero Petero ariko arakomeza amashengero agira ahantu mu gice cya 4 arabwira amajambo akomeye. Atanguye kubatahuza yuko ngo noge naho utabisomye ku murongo w'indwi, ku murongo w'8 mbwa ku murongo w'indwi aravuga ngo umuhero uri hafi.
Yesu mu yandi majambo agiye kugira ntagiye kuza. Mbega niko twizera kabeneda Yesu azoza. Azoza ryari? Canke arindire mariage yawe? Arindire kuva mu gupanga. Arindire amasezerano yose ubanza yishurwe. Oya, hari ikintu yagize ibanga kandi kimuha icyubahiro. Nta muntu n'umwe nawe mari imyaka 100 muri jeune prière, hari umuntu uzamaze imyaka misi nahemeruka ageze ku munsi wa 594 jours wa jeune prière. Urumva arisondesha ageze ari mu kwiza hafi imyaka 2. Ariko nta muntu azova mu bwiza bw'Imana azanye itariki kugaruka kwa Yesu. Jamais! Nibikunda nawe ba muri mwe gute iryo nibanga rya Kristo. Mugabe ijambo rivuga ngo ni hafi. Nico gituma muntu uri hano ukabuzi kutarakiraga kiza kabonekera mu kwihana no mu kwizera. Uyu munsi ni gwawe mu izina rya Yesu. Ntusiye kubishira ngo ejo ntahuzi wewe. Ejo ntahuzi si uhaganza. Ndakubwire birashobora kuba saa 8 wicaye ahantu bavuja mu rubanza. Birashobora kuja kuba saa 9:30 ukwisi furusheti ya mbere. Birashobora kuba saa 9 y'ijoro wikanga izinguri ugira upanga umunsi ngene uja gukurikira ngene uja gupanga akazi kawe. Ukazaboma ngo umarayika agizene mukuru aravugije inzamba. Uravye mu kirere plafond isura kubaho. Ibati nisura kubaho uzona ngo ifarasi igizene yigitare nugizene nuyicayeko. Ico ge nta plafond ihaba. Gomba uri muri ngira ngo reanimation byose bacacomora. Basanga ibintu byarangiye wigiriye hehe muri cya kibanza. Ivyo vyizigiro bivane ngaho n'umunsi. Umviriza ngiheza ucuza ngaho wakira umwami Yesu. Ntuje kubigira ibintu bisanzwe. Nta marandevu yo kwihana. Nunu munsi nyene. Kubera ivy'umwami biri incertain n'ubunyene. Haleluya. Kandi ngo niumva ngo ntukomantaza umutima. Harabagomba kuja gusaba uruhusha aba bakoresha. Haragomba kuja gusaba uruhusha abo bubakanye. Haragomba kuja gusezera abagenzi wapi n'umunsi yaduze nta uzohitana umugore wiwe. Nta uzohitana umukunzi wiwe na fiancé doshya zihagarara mu izina rya Yesu. Maria agira ryo cyano kwisi mugabo tugeze hariya. Oya umwese ni yanzu yiwe ategurirwa. Haleluya. Nuvuga ngo ntuje kumparande. Uno munsi nyine ugende wihanye. Haleluya. Twarahevye turavugwa nabi ariko twagiye tubona ibintu byiza biri muri Kristo. Haleluya. Rero wemere uhebe. Ariko nawe uheba uzokunka ibihe bidashira. Ntuhavuga ibibazo kuvugwa neza canke gutahurwa usanze urimwo ngo nivyo mpera hano kwisi. Impera y'umuntu n'ubugingo budashira bonekera mu wabambwe i Yerusalemu hariya ku musozi Golgota. Haleluya. Ndagusabye rande vuba yigirira ngaha. Ugende wihanye. Haleluya. Wakira imbazi z'Imana. Ntahera na rimwe Yesu akwaka. Nta diplome Yesu yaka. Ndasaba pompaje. Harabadakunda siporo ngaha. Oya saba kwizera no kwihana kuva mu vyaha gusa. Ucuza ngaho kugira ngo tugende tuvuze ngo hari abandi bantu biyongeye kuba turindiranye kuzogenda hehe muri ya quartier nziza i Yerusalemu hashasha. Ikibanza twaho no kwizera no kwihana mu nyonga za Kristo Yesu. Haleluya. Petero tavuga ati rero bigitebaganye uwo mwama atarahindukira nimba hasigaye imita 30 ntumbaze. Nimba hasigaye umunsi ntumbaze. Ngo nimba bigitebaganye mukovye girante mukovye gukundana. Aravuga ngo nivyo ivyo vyizigira amaze kubironka mushima Imana. Mugabo kandi mumenye ko hari kuntu muteza kubana yamubaho mukiri hano kwisi. Icambere aragomba kubona ngo batahura ikintu cyitwa gukundana. Agatangira akavuga ngo bagira ikintu bita guhana indaro. Agatabwa kandi ngo mugire umuntu wese nkuko yagabiwe ngingabire itandukana ku bantu ngo muzigabiranire nkuko bibera abagabuzi beza b'ivy'Imana. Kandi ngiyo umuntu avuze ngo avuge nk'uvugishwa n'umuti uza kuvuga gatwe tuvugishwa. Kuko hari undi ruhande twinyoye twaje ku ruhande rwo kuvugishwa mugabo nkaba ndarubabwira. Haleluya. Ngo byose imaze kugenda uko nyene mu yane majambo mwakundanye mwahanye indaro umwese yamenye ibyo ashoye hano ku isi akaca agenda bihundi umuntu ari impande yo canke bahuye muri bus igenda igitega ngo Imana ngo icahabwa icyubahiro. Burya namaze gushiraho umushinga w'icyo mpava ndababwaniriza. Haleluya. Imana ihabwa icyubahiro. Nuvuga ngo Petero ari karondera kuvuga ngo ba bantu bakirindiye kuzobona umwami abajana muri bwa urukiro atari morgue
bwa burukiro bwa hariya mu ijuru umwe bwiza cyane ngo babeho bari muri service gukorerana hagati yabo. Akasabwa rero ibintu biranga by'ukuri ro service chrétien. Ni gute Imana ibona igikorwa cy'Imana hano ku isi tukirindiye wa mwana. Haleluya. Icambere nkura muri ayo majambo kandi kiri ku murongo w'8 n'umurongo w'9 ndagomba kumera nk'uwasoma gatoya badushireko hamwe twasoma umurongo w'8 n'umurongo w'9 hatubwira gute? Hatubwira ngo mukovye mu gukundana, mukovye ikibiruta vyose mugirente sa ikiruta vyose mukovye mu gukundana kuko urukundo rupfuka ibyaha byinshi. Iyo bavuze gukovya mbona abantu bari muri sport abapagara bavuga ngo esprit méchant iyo babonye wikaragora kuduga umusozi. Mbwa kandi kubera urukundo rugorana ku bantu bahano ku isi bitubwiye ngo tugirente tukovye. Mani majambo hari gihe bigorana. Mbwa kandi igitowe nagorana nuko burya gusiga urukundo biragoye. Umuntu ashobora kuza kugurana amahera miliyoni 5 utayigera uyabona n'ahari ngo ya muntu ntakundana kubera tanguranye 5 miliyoni. Kuko kuriwe gukundana n'ikigirante ni kuguranana. Umunyeshuri atize agahengera cye cya gatatu kigeza akabara tigesheke ntizova ngenje kurondera message vure azayindera ibere. Ati burya rero jewe vraiment narakoze naragiye ndabigisha ndabaha ibibazo ntiwamenye nta kundi emero zohitira hama uzohitara kiyaciga. Ujya muntu ntakundana. Burya urukundo ruragoye gusigura sindababeshe. Kuko kenshi nama ngomba ko ndaruinsigura ihwanye n'ico jewe ntahura canke nkeneye. Mbego gwitiki wewe. Umuntu yakoze ikosa rimwe rimereye neza igihungira ngo n'umuryango nawe nyene ubwirwa akamuhana ati abo ntibakundana. Iyaba Yesu abampariye. Erega amateka nayo araharigira ngo atunganye ibya hano ku isi. Haleluya. Ariko ndagomba kuvuga mpere kuri rukundo. Mbega rukundo ninde kabeneda? Duhere ku Mana. Turaba ukuntu yagaragaje urukundo. Cyatugenda toronka insiguro yica urukundo ruri. Hama tugeze turabete mbega ruja guhurira n'igikorwa cyo gukorera abandi hano ku isi. Icete cyandikiwe abaroma cyo cya 5 umurongo w'8. Commence verset 8. Havuga ngo ariko Imana yagizente yatwese urukundo rwayo mukugirante kuko Kristo yagizente yapfiriye. Biratanye gufata insiguro imeze neza ngo Imana yagaragaje urukundo kuko yo yatanze Kristo ngo apfire abasanzwe batopfiriwe ari bo banyabyaha. Myene majambo Imana yerekanye ko ifise ikibanza c'abantu umutima wayo kuko yarabiyumviye ikirabaha. Imana yaronse ikibanza abantu bafise umutima wayo icagira ikintu itanze. Nico gituma ijambo kwese tuzi twakuze tubona mu Bibiliya cyane cyane y'amajedeo za Nouveau Testament ho mashuri zavuga ngo Yohana 3:13 havuga gute ngo kubwo urukundo Imana yakunze abaki gwatumye itanga umwana wayo kinege kugira ngo iki Imana yagwishoye ko muzo umurongo uyo murongo upumushira ku musego imisi yose amwe bwa ngo byanse ko senga uco somuyo basizogabira gico bimaze. Haleluya. Imana rero itumwe n'urukundo isanzwe ifise nayo ikaba rukundo yaragize itanga kuki kubanyabyaha. Haleluya. Myani majambo urukundo rw'Imana gwatumye igirante itanga kubera iki? Kubera mu mutima wayo hari ikibanza cy'umunyabyaha. Haleluya. Nico bituma mu gihe twari mu byaha abantu bamwe ko turabimvira tujya mu ntarara Imana havimurandura. Hagi ubona nk'umuntu yakuza atirisha mu ishuri zo naransa akazi ati none ujya mu by'ukuri n'Imana wabonye ko wohera ko guha akazi kamara n'ingene yatirisha. Kuko Imana ifise ukuntu ipanga ibintu. Mu gihe twibaza ngo twe tugendera kabisturi nka Petero atujya mu gihe cyo mu mano mukata uko ibyaha byo byabaye byinshi. Imana ibona ubuntu, ibona imbabazi, ibona kwihangana kwayo, ibona ingene yamukoye amaraso y'igiciro, ibona ingene Yesu yamubabarijwe ku musaraba. Mu gihe twe twibaza kumukatakata Imana ibona kumuyambira
kubera ubuntu bwayo, kubera ikibanza umunyabyaha bise mu mutima wayo. Haleluya. Ngo Imana kubera ikibanza bise ikibanza yahaye umunyabyaha yacitanga. Uwo n'umuntu bambe iyo ni Imana. Haleluya. Weho bite? Bibiri mbwira ngo umuntu nawe ngo nimba akunda mugende gato mu cete cyandikwa ko ari intege cya 13 umurongo wa 3 kugeza ku murongo wa 8. Turambega umuntu nawe iyo byahita agakunda biraheza bikagenda gute? Mbega umuntu ashaka kuba nkunda mugabo atana amahigi ihumbi yampaye. Cete cyandikwa ko ari intege cya 13 umurongo wa 3 kugeza ku murongo wa 8. Reka nsobe mwumvirize. Havuga ngo kandi naho notanga ivyanje byose ngo ngaburire aboro, kandi naho notanga umubiri wanje ngo nturigwe, ariko ntagira urukundo naco vyogirante, naco vyomara. Urukundo rurihangana, ariko barekana ibintu rero biranga gwa rukundo. Urukundo ngo rugirante, rurihangana icyambere, rugira neza. Aya majambo girasiguritse ni kirundi kiwacu. Rurihangana la patience, rugira neza la bonté. Rero besiga ugasanga gukunda kwa ugize ko nawe gice utanga umworo cyangwa undi muntu ari mu kibazo. Ngo urukundo ntirugirane, ntirugira ishari. Kubera ishari nagemera ko rifata ikibanza mu mutima wanje, nzosandika ndanda ko usubira hasi ubwo nanjye ngirente nduge. Ariko ngo sikibanza umutima wahaye ikibanza urukundo ibyo ntibibamwo. Urukundo ntigwirane, nigwihayagiza. Nyane majambo nirigomba kuba hejuru y'abandi kugira ngo ivyiwe vyiza bijyo bivugwa, ariko ivy'abandi bigirente bitukwe. Nyane majambo ntirondera guhabwa agaciro mu gihe abandi bariko barakinyizwa. Ngo ntigwihimbaza, ntirukora ibiteye isoni, kuko iyo ukoze icyaha kana kano ku isi uborewe ugwanye usambanye, hari undi muntu ajya kugisibisa les conséquences hano ku isi. Iyo umuntu wese imbwire yuko akora ikintu cyose yumvira ngo ikintu kijya kuzana ingaruka zihembi hano ku isi, hari ibintu cyo duheba. Okay? Bacha batubwira ngo ntirondera ivyago, ntirukunda intérêt, kuko kenshi ukunze intérêt sanga uri kuzima abandi kugira ngo wawe zibe nyinshi. Ntigwiciraho, ntiruca rutsindaho, naho umuntu yo bari mu ikosa sinca mbonka kajyo ngo araruguye muri kananje ngirante mpaba mu cobo. Oyaye, ahubwo niyo byose akaba ari mu ikosa cyangwa ikindi kintu kibi ngerageza kumukurayo. Ntigwiyumvira ikibi ku bantu, kuko iyo wumviye ikibi ku bantu bicaye sigura ko n'ishusho yabo baguse muri we bafise mu mutima wawe cyo usanga wayikuyeyo, ikibanza bafise ntukibahaye. Ntirunezererwa kugabitanya kw'abandi. Igihe cyose mbonye umuntu ari mu cyaha niyumvira ngo hari ikintu ariko arahomba mu nyonga z'Imana, nicyo gituma sidabinezererwa niyumvira ngo mbega yokivamwo gute. Ngo kandi runezeranwa n'ukuri, rurakunda ikintu cyitwa ukuri, kubera ukuri gutuma abantu bose bumva umutekano w'umutima. Haleluya. Rurenza ko muri vyose, rurafise ingene ibintu rubitwara buke buke. Rurafise ingene rondera umutekano wabo bose. Nibwiye Satani yafise ahantu ameneye kugira ngo ibintu bipfe nabi, muri association, mu muryango, mu ishengero, mu rugo. Mu gihe mbonye ari ahantu Satani ashaka kumenera, nca ndahazibira ahubwo nkarenza ko kugira ngo ibintu bise gufata iyindi shusho nziza iva ku Mana. Haleluya. Kwizigira byose, kwizigira ngo Imana irankunda kandi ifise byiza izozera ku buzima bwanje, cyo tuma ncangira umutekano w'umutima, kwihanganira byose. Haleluya. Ni byinshi muje kwagira ikigwa, ni ibintu 14 biranga urukundo rw'Imana, mugabo rwasohotse rukava mu muntu kaja kugaragara ku bandi bantu. Haleluya. Yesu urukundo rw'Imana pito Imana mu rukundo rwayo yatanze Yesu, ariko nawe ngo utanga ibintu 14 naje kutubwira. Ujya gusanga urukundo rw'umuntu ku bantu ruhagaze ku migenderanire hagati yawe nabo. Haleluya. Biragoye ko mvuga ndahantu tananzi ngo ngwenda kugira ngo ndagukunda. Ivyo bintu ni poezi. N'amajambo aryoshe utarambona ngo tubane, umbone ntaroga, umbone mfise ingonera nturankunda. Ntaragucereza nturankunda. Utarumva ingene mvuga nturankunda. Hari ibintu dukwiye kumenya ingene bipimwa.
amafiançailles kuri internet muyashire ku munzane s'il vous plaît. Biragoye ko wizera ngo abantu barakundana bahuriye kuri Facebook ngo aje mu kwindwi mugabo bazogira marriage mu kumunani ubwo rukundo rwasuzumwe ryari byagenze gute? Ariko banze tubane unyereke ingene unkunda mu kunyihanganira, ingene unyizera, ingene nibabona amakosa ndimwo unyihangana mu kuyankuramwo, ingene hari ikintu ndiko ndakora c'icaha utakinezererwa, ingene utaguma kuncinyiza ugira unyereke ko nawe unsumvye amashuri canke ubutunzi canke ikindi kintu ubinyereke hamwe cyo uti comme conclusion je t'aime. Biroshe gupima amwe abakobwa n'abahungu nuko nyene mupime uko mu Facebook yaravyoroheje, ariko nayo yavyoroheje muri ko murabigwamwe benshi. Rero umuntu akunda n'umuntu azi ingene yubaka imigenderanire n'abantu irangwa na bino bintu kuko umwe yasinda bijamo mugabo murabise Bibiliya zanyu ugenda uvyandike ucishira ku ruhome cyangwa mu cyumba cawe uturukundo uturungu tubiri tire 14 rurihangana ntigwihayagiza ntirondera ivyago igukikire statut igukikire poème igukikire aspiration igukikire passion uzoyikorondera kuba mu rukundo rw'Imana. Haleluya! Imana ihabwe icyubahiro. Ibintu rero utaragira ahantu wifuza gutanga umenga ntibiryoshe. Warakire ko ndakuzanira teme ngo comment recevoir l'héritage que Dieu nous a. Ayina matema tugera muri kino gihe. La prière qui débloque. Izo ziraturyohera. Ni gute wosenga Imana ikamanuka ku musozi wawe hama ibintu gahinduka? Ayina matema tugera kubera iki ntituracha kuri etape ya donner, turacha kuri etape ya recevoir. Burya umuntu agize ubuzima buse amashami nka Y hariho kwakira no gutanga. Hari abateba muri kwakira iminsi yose guhera mu to bwiwe akarinda saza n'imvi ari kwakira gusa. None uzotanga ryari? Ubu turiho turondera ingene dutanga kandi urafise. Niwita umukene mu byo bimwe murafise. Biruzu irafise. Ibyo yaciyemwo n'ubutunzi. Ibyo uzi n'ubutunzi, amashuri wize n'ubutunzi, ingabire zamwe mu n'ubutunzi, indirimbo yawe n'ubutunzi. Sport wa muri kuragira n'ubutunzi. Urazi mbega abantu abajene basitira uruhome rwari ngaho. Je narabaraba ati iyo babiturekena nk'abarongozi baca duheba ikibanza. Haraje abajene badafise n'ibinyama birebire binini. Ngo yafata urutega kwitira uruhome gacumenga uruhome rwose raguye hasi kandi harimo beton. Kubera abantu bose bafite icyo tunze. Haleluya! Imana ihabwe icyubahiro. Rero ugiye kuraba urukundo rugaragaza no gutanga iyo ni Imana yatanze Yesu, ariko kandi urukundo ku muntu rugaragaza n'imigenderanire. Haleluya! Ikindi kintu mbwa dutokwinyoha nuko urukundo ruca ruvamwo kugira icyo ukoze kigaragaza kwa rukundo nyene. Haleluya! Mwari muzi gituma dote itangwa. Kandi abahungu ntihage ikibazo bibatera. Reka. Hari nabaza kandi dote barayumvikanye ko akarumengaje gukubita competition ati baramumpa cyane bamumpa. Mbega boca bampindurira ko kubera bafise ikintu cy'agaciro ashaka cyitwa umufiance. Misi mike yacyita umugore. Akati jebo mumpa gusa ko niwe nkunda n'ujya nyene nta wundi nkene ndahumirije n'ujya nyene. Akategura dote imuzimba agati mpuma mpeba televiziyo mugabo bagire nte bamumpe. Nico gituma urukundo rutarangirira mu gutanga ruraba no migenderanire kandi bagira ikintu ukoze kwegaragaza ya migenderanire. Yansigara urukundo yamikiragora rero ikiratoreka. Nimba ukunda urame kibanza. Ni gute rero wombwira ko nkunda uri kure atana hamwe turigira duhurira. Biragoye. Reka nongeho kino kintu. Ku murongo w'icenda batubwiye ngo murushize kugirane kandi. Ku murongo w'icenda hamwe muri Petero cya Petero 1 Pierre muhana indara mutagirane. Bene data nawe ntovyemeje na kwijana. Nibaza ko atamuntu afite ikibazo cy'indaro mu bantu bubatse hano. Kubera usanga ufise abana bo muryango utunze kandi ko uti inzira uzuye nta kibazo. Kuko inzu yawe irangana n'abantu ufise. Nagenda abwira ico gihe ikiwumva Bibiliya y'ikirandikwa bandika ivyete tubona i Korinto i Kolosayi n'ahandi
ni bubinjana vya mbere aho umukristo yafatwa nk'inzoka yinjiye mu cyumba. Maze kubona inzoka yinjiye mu cyumba, n'abadamu batiyinya aho masimba mugabo urabona ko ariko arakoresha ingufu. Antuka ari ikintu araba agite agacika umunyenkomezi mu kanya gatoya. Ico gihe umukizwa akizwe saa sita, hariho une forte probabilité, hari ukuntu bishoboka ko saa munani bagize nte baba bamuhejeje bamuhora Yesu, kubera abagabo batwara ubwami bw'abaroma bavuga ngo aba bantu turavye ukuntu bagwiririkana, hazoga igihe bagira umugwi uco ugomba kwiyonkora ku bwami bw'abaroma, cyane cyane ko bagenda baragwikana mu busagara buto buto bwa kure. Kandi birumvikana none mu myaka 60 umugwi w'abantu urakwiye amakontena nka yose, umva byoroshye kuwe kwihanganira uri umurongozi w'abaroma, cyane cyane uri colonisateur. Nico gituma umukizwa yafata ko ari umuntu mubi cyane, kuko yagendera mu mazu kandi mwibanga. Nico gituma baca bagenda babica, bagenda bafata nabi. Mugabo kandi Bibiliya none yari yabitekanije kera, mu byageze byari byemeye guhunga. Amategeko yaremeza guhunga mu byageze Mose yari yarabahaye. Nico gituma abantu bahogwa Yesu barahunga bakava mu gisagara bagenda mu kindi. Igisagara nk'icya Samariya cyashyikiwe n'ubutumwa bwiza kubera Filipo yagiye ahunga inkota y'ukwicwa n'umwami. Arahunga mugabo Imana vyayibera karyo aka opportunity aka occasion, kuko bawundi yahunze akataronka umuntu amwakira, akatagenda muzi y'umuntu yamaze kwakirwa ubutumwa, akaca abaho atategura strategy ngene yogendera ico gisagara agenda avuga ubutumwa bwiza. Haleluya. Byarashika aha wewe ushobora kubona hagikura urugara 12 uzamva ngo nitwa naka mvuka hari Ikupuro ndakijijwe. Ikupuro nahuri hari Nk'Uko ngira ngo Sudani no ngaha hamwe na hamwe umuravye ntimunasa no kurukoba ngira ngo, kubera yuko azira Yesu. Ntaje bwa ngo je ndi muri chambre na saro, oya. Ntaje bwa ngo je mfise imatera imwe, oya. Ahubwo byaca bivuga ngo injira ndarara uko bikunze, ariko urarara ngaha kubw'ubutumwa bwiza je nanje mpagaciro. Guhana indaro cyari ikintu cyerekana umukristo akuze cyane, n'abarongozi b'amashengero utaratanga indaro ntibakwemera yuko uja mu gikorwa cy'Imana. Ngo byasigura ngo uyo muntu atarigera yifatanya n'abariko barahunga azokwihanganira abapfakazi ari mu shengero yiwe, adashaka kwihanganira imisore igorana, adashaka kwihanganira abantu bakomeretse. Ati uyo muntu rero ntarasuzumwa. Haleluya. Uyu munsi ikibazo sindaro, ikibazo dufise ni kutakira imigwi y'abantu mu mitima yacu. Bamwe tubahora ko tutavuka muri quartier imwe, abandi tubarahora yuko baturusha imyaka ukamenga hari itandukaniro, abandi tubarahora yuko tudakoze cyo kimwe. Ariko nimba hari ubutunzi dufise nuko bamwe batwenga bigoranye, abandi bagatwenga bitagoranye. Ubutunzi dufise nuko bamwe ari abafundi, abandi akaba abavoka. Ubwo n'ubutunzi dufise hano kwisi no mwishengero. Ubutunzi dufise nuko ngaho hari abagabo akaba n'abakenyezi. Ubutunzi dufise nuko abantu bafise impano zitandukanye bakoze gutandukanye, ibyo byose bica bigira ahantu byubaka ubumwe hano mwishengero. Haleluya. Ati muce muhana indaro. Miyani majambo indaro yerekana ngo umuntu arafise ikibanza umutimi wawe, ageraja kuronka ikibanza umutima wawe. Kubera iki? Kubera ubutumwa bwiza yizeye, butumwa ca wifatanya nawe n'umugambi Imana ikiramukoresha hano ku isi. Nico gituma kera ho ico gihe, kubera aho bahurira ahantu mu masoko cyangwa mu bibanza by'amarompo cyangwa ahantu hari abantu benshi, bakaba batanazinanye cyangwa n'ururimi ngira batanaruhuza, hari akantu bandika hasi. Umuntu wabonye ati je none nkaha abantu bozi kumenga barasa nindaja kumpa indaro, yiga buriko burira abantu bwira tayo mazi yawe je nja kurara he, hari akantu yandika hasi. Umuntu agasubiyemwe atavuga ngo turahuje n'ubutumwa bwiza, agaca mufata n'ururimi ataye rumwe, aca mutwara mu nziwe akamuhingya, hama bakaganira ati wari wifuza kucubandaniza he kwa cy'Imana, ugomba kuguma ngaha canke kucubandanya. Ati ngomba kuguma ngaha indwi zibiri. Siguma ha
muzoga ivyo uriye uzoga ivyo ndiye basi iyo somene cyo tugana ingiye twokuri kwa cy'Imana ngaha. Haleluya. Urukundo rurafise ingene rwubaka imigenderanire yawe n'abantu. Nicyo gituma udakwiye kwama uri wenyene. Ba mu bantu bagukomeretse hama uvyige uzoyiko urahingurwa. Haleluya. Bana n'abantu bagorana kuko baraba hano ku isi. Abo nabo ega bituma nabo ba undi muntu. Hage nawe bigutegura kuzokubaka mu rugo rwiza. Haleluya. Bigutegura kuzoba n'umukoresha mwiza. Bigutegura kuzomenge nubana n'amabukwe. Haleluya. Biragutegura kuzoba umuntu afise icari karama hano kwisi uko igikorwa cy'Imana cyose umenye kugikorera mu bantu kandi ukenda kubana nabo. Haleluya. Imana ihabwe icyubahiro. Urukundo nico kintu gifato ko niwo mutsi mukuru w'ubwami bw'Imana. Imana igihe cyose ivuze ko izozana Mesiya avuga urukundo nzomwiyegereza. Nawe yashaka kuvuga ngo hari igihe yabwira abisirayeli ngo mbaye ndaguta akanya gato. Mugabo nzokwiyegereza ko ngufitiye urukundo binshi. Igihe kimwe ikorino baba mu bihe bibi byo gutahura inyigisho kubi. Baba mu bice ivyo bice byerekana ngo bo barondera umwese ko agira umuntu yitiriwe mugabo abantu babarongozi bico gihe. Hariho Apollo, hariho Paul, hakaba na Kefa. Bari barajamwe imice umwe agati gende wo kwa Apollo vraiment. Apollo kwigishije ebana umenga guteye anesthesie générale. Ati Paulo wewe muganiye imita 30 usigara umenga urazunguriwe. Ngabo siko bivuga niko ndagerageza kwerekana ikibanza bari babahaye. Paulo aja kumenya ati nanje mwaze muri ivyo bintu s'il vous plaît. Ivyo nivyo muri ko murajamwo. Mbego twe twaje tukabiba imbuto nindi yazikuje si Imana. Ati umenyereye ikintu kimwe avertissement. Hari itanguriro nashizeho ndio Kristo Yesu ariko umuntu wese agerageze amenge negirane yubakako. Ati ko umuntu wese ikora karakora hano ku isi. Amenye yuko hari igihe kirindiye kuzoseruka kizohishuranwa n'umuriro. Uwo muriro ni wazanga uzofata igikombe ishire mu ifuru y'umukate. Ngo ico gikorwa umuntu yakoze ngo kizoseruka gifise ngo kikirimwo. Mwese murazi voka? Antuka aho n'ijana kwijana. Akavoka abarundi nka 99 baragakunda ndabizi. Ivoka urisatuye akuramo ikibuto buto. Sivyo? Hajya mu gikorwa cyose umuntu akora harimo ikibuto buto. Ico kintu kikirimwo. Hajya mu sanze yabo guteye nk'ivoka. Bikakubabaza. Ntubaje n'ijya nyama ivoka. Ubaje n'ikibuto kiri ndani. Nivoka iyo ari rinini, kenshi usanga ari ikibuto kizente arico kinini. Nukuvuga ngo igikorwa cyose cy'umuntu akora hajya kirafise ikibuto kiri ndani. Kubazohabwa impera ico kibuto n'urukundo. Kubatazohabwa impera swate n'ubwibone ni kurondera kumenyekana cyangwa kurondera gukinza abandi bantu canke kubaho hari ibindi bintu murashobora kugenda ari hendamwe. Mugabo ikibuto cy'urukigikuba cyiza nyine usanze français du terme kirundi du terme ni urukundo. Haleluya. Ugomba kutihenda hano ku isi uzukoresha n'urukundo. Ugomba kutihenda hano ku isi uzukoresha n'urukundo. Ugomba kuduga ku musozi w'amasengesho wa vrai. Udusabe uti Mana ndakwinginze umpe gukunda. Ugomba gutanga umutwaro ku vyuma by'amasengesho byose byaha muri meri. Bagwiti muransengera ngira urukundo. Haleluya. Uzosanga ikora bikora neza. Imana yabwe icyubahiro. Rero ibanga rya mbere Imana irabiramwo igikorwa cyiza no kirondera urukundo. Haleluya. Kandi urukundo rurimo ikibanza wahaye abantu, rurimo ko hari ikintu wifuza gutanga kandi by'ukuri ivyo bishayigarata n'imigenere taniye nabo. Haleluya. Haleluya. Imana ihabwe icyubahiro. Birakunda ko dukunda. Ego. Ijambo ry'Imana riravuga ngo tweho dukundana kubera yuko ari yabanje kugira ante kudukunda. Nivyo umuntu n'umunyantenge nk'evrem. Noneho twese turizi umuntu afise ahananirirwa. Umuntu afise ingene yakuze kandi byamugize umuntu mubi. Mugabo kandi umuntu yahuye n'urukundo rw'Imana rukamumurikira asanga ari ibintu akora. Ndavye nka Mose ingene yabahe mu buzima bugoye abantu arongoye bakamugora harageze igihe yumva ko Imana igiye kubarandura yumva ati Imana ndakwinginze aba bantu ntubarandure
bavana kuvugana nabi yuko bakuye hariya muri Egiputa ugenda kubinjira mu bugaragwa. Agera ahantu yumva ko ikimuraje ishinga ari abo bantu nyene. Rero gukunda birakundika. Haleluya. Uwemera ko bikunda agira uko turaza. Haleluya. Birakunda beneda. Birakunda ashaka gukunda na wewe kuko nawe warakunzwe. Haleluya. Icya kabiri tugikura muri kiya gice nyene ku murongo w'10 aho Bibiliya tubwiye ngo ku murongo w'10 badushirire ko mu cyete cyanditswe na Petero umurongo w'10 havuga ngo nk'uko umuntu wese yagize nte yagabiye ingabire muzigagire nte muzigabirane nk'uko bibereye. Murabona nk'uko umuntu wese yagabiwe ingabire muzigaburirane nk'uko bibereye ababwiriza beza b'ubuntu bw'Imana bw'uburyo bwinshi. Ubu rero abwiye ngo niyo mwakundana umuntu wese arafise mufise ubuntu butandukana. Mufise ubuntu butandukana. Ubwo buntu rero mu butandukanye mufise ngo muce mumenya ngo nibyo kugaburira abantu bari impande yanje canke byo guhura aho njya kugendera hose ngo ndabikore nk'iki umugabuzi. Nicyo gituma ikintu cya kabiri nkuramo ngo igikorwa cy'Imana gikwiye kubakira ku bugabuzi. Le service chrétien yubakiye kuri l'intendance. Murazi ba intendant abantu babaho batunganya iby'abarongozi bakagabaho bakira abashitsi bagatunganya iby'urugo rw'umuntu. Iyo bikora ntibabikora nk'aho menga babikora aravyikorera, babikora nk'aho babikorera bande bashebuja babo. Burya Imana irakomeye mu kuntu itekanye ibintu. Imana yari yaraziye ikintu bita esclavagisme, ubugurano. Igihe cya Yesu cy'isezerano rya kera l'esclavagisme yari ihari kandi yaratumye tutarutahura Imana. Naho byari babaje kubera aba esclave cyangwa abagurano bari abantu bakora ibikorwa kandi baraguzwe. Urashaka kwibaza barakugurishije uvuye ngahe Burundi ugiye gukorera muri Zambia baguteye ibeyi ry'amafaranga 5,000 y'amarundi uragiye ushira ahantu uzokwamukora ataco usaba kitwa umushahara atateko na rimwe rikugenga hamwe umuntu ukoresha niyogira ahantu aguharuruka acagutera ibeyi nawe ukagenda gukorera undi muhana ukacubaho ugenda uroza ibirenge vyiwe ugendera mugaburira ukora ibikorwa byose by'ugo rugo. Byasigura ngo wewe uri umukozi wo muntu kandi yarakuguze aguse kububasha bwose. Yesu acafata iryo jambo rirakwiye ko baricamwo kugira ngo ihe nzoba naje hano ku isi baze bantahure. Haleluya. Haleluya. Igikorwa cy'Imana kirubakiye ikintu bitugabuzi kumva ngo ndiko ndagabura ibyo nahawe ariko si ivy'iwanje. Bitangura no kuvuga ngo hari ico nahawe hariho nyeneco kandi hariho uburyo bwo kugikoresha atari je nizanira. Reka tubitahura gato twitije igisoma kiri muri Luka 19. Luka 19 umurongo wa 11 gushaka kuri umurongo wa 27 ni mirongo 100 ndayisome kandi babwira inkuru. Bibiliya avuga ngo hari igihe umuntu umwe hari mirongo njya gukoresha mugabo aho ngire mvuge hari umuntu ngo yaragomba kuzoja kwimikwa kubera ubwami bw'abaroma bwatwara ibihugu byinshi. Iyo umwami yagushizeho kuzo umurongozi uragenda kwimikwa ugenda kubikorera ahantu kure. Uyo muntu rero Yesu atanga uwo mugana ati uwo muntu yaragiye kwimikwa ahantu kure ngo acafata amahera yiwe ayagaburira abantu 3. Umwe amuha imina zingahe? 1. Undi amuha iyindi mina 1. Undi amuha iyindi mina 1 nyene. Ati genda mugwize. Aca arigira muri investiture canke kwimikwa. Babantu ko ari 3 bose baranganya ivyo bahawe mugabo baca bagira inyifato zitandukanye. Uwa mbere acafata 1 arayigwiza ivamwo imina zingahe? 10. Uwa kabiri arayigwiza ivamwo imina 5. Uwa gatatu acaragenda ngo ayishira ku mutamana arayibika jaluzuma arayibika. Wa muntu ahindukiye aravuga ngo nimuzane vya bintu nabasigarana nabaho bigeze. Uwa mbere afise mina 1 asanga yikuyemo imina 10. Yesu ati
genda ugiye guhabwa ibisagara 10 ugiye gutwara. Uwa kabiri ati nakuyemo zitanu, ati genda wakira ibisagara 5 utware. Uwa gatatu ati nari nzi gukunda kwegeranya ibintu atari gwawe, ka kantu wampa nakwise kumweko ngaka. Yesu ati fata niyo muke muya wawo ndafise 10. Ati none ko yarase byinshi, ati ega ababyinshi bazogirana bazokongererezwa. Nico gituma mudakwiye kugira inzigo ku bantu bafise umwete mu byo bakora. Nibayikura mu kuzimu bose. Hari abantu ariko barimbura ibikorwa by'amaboko yabo. Inzigo y'abantu iva mu kurera amaboko. Abantu bakora isaha imwe atatana kuyagaza mu mushatsi, bakavyuka saa 3 iminsi yose, batamara amasaha 6 ku telefone ngo ntunyishura kuri message. None ndakwishiye gute kandi tariko tuba muri bimwe? Genda ukore, Imana yongerereze, Imana yuhire, ugere ku bisagara 10 kubera ko warabikijwe. Haleluya. Abantu batatu barahawe imigwi, hacaburika imigwi 2. Umugwi umwe ugizwe n'uwakuyemo 5 wakuyemo 10, bemeye ngo twahawe dusabwa kubana yatuyoboka uwaduhaye, mugabo kandi tukatugenda tubigwiza. Hakana undi ati mugabo uningare uyu akuna gufata ibitari gwiwe, acagenda arabika nkaho menga aramwirinze, niyaza no kumfunga gusa reka ndamwirinde ndakagumize ngaha. Ibi twigisha iki mbega mu byo gukorera Imana? Haleluya. Ibi biratwereka ngo iyo umuntu ari mu entanda, ikintu cya mbere kimuranga ni ukwemera l'autorité iri hejuru yiwe, ni kwemera ubukuru bw'Imana hejuru yiwe, ni kwemera ingene Imana imurongora gukoresha impano yamuhaye, ni gutahura ngo narahawe ariko ndi umugestionnaire, sundi ni umupropriétaire. Sindi nyenevyo ariko narahawe ubuntu bwo kugabura iby'Imana, narahawe ubuntu bwo gusanga ndi muririmbyi, nawe ubuntu bwo gusanga ndongoye cellule, nawe bwo gusanga mfise amahera n'imiduga, nawe bwo gusanga mfise amashuri. Hari ikintu nshoboye hano ku isi ariko nyene cyo ni Imana. Nuko ngende imbere Imana avuga ngo Mana ndagikoreshe gute? Bitaraho twisata tuvuga ngo Mana ndabizo utanga ibintu biruhishije, nkaba undi avuga ngo ukunda gufata ibitari gwawe. Imana ihabwa icubahiro. Ibanga ryo kugwiza, ibanga ryo kumera abantu bameze neza nk'abagabuzi, ni ibanga ryo kwemera ubukuru bw'Imana hejuru yacu. Haleluya. Imana ihabwa icubahiro. Haleluya. Umuntu w'umugabuzi, umuntu w'umuentanda, ni umuntu yumva ngo ndi mu ruzabibu rw'Imana, niho nibereye. Hari ivyo Imana yampaye mu burongozi, hari Imana yampaye gutunganya umuryango wanje, hari ahantu nkora, hari ahantu nkoresha, hari ingabe mvize za mpemu. Ivyo byose ndabigabura mugabo ndazi ko Imana ise ugiye kibivuzeko. Nico gituma igitama y'amahoro ntaco nkora, igitaha Imana icubahiro ntaco nkora, ikigomba kunuza hejuru ntaco nkora, igituma abandi bantu bamererwa nabi ntaco nkora, kuko ni Imana igomba gukoresha bino bintu, nayikoresha umuntu hano ku isi. Haleluya. L'intendance ni ikintu cyaka bikerekana ukuntu Imana ibona igikorwa. Haleluya. Mwishengero biravuga ngo turi abantu batandukanye kandi nivyo. Biko bivuga mu cyete cy'Abaroma, cyandike Abaroma 12:6. Ngo turi abantu batandukanye mu kandi ngo twahawe n'uburyo butandukanye bwo gukora. Ngo harabahawe kugira ingabire gutanga, abantu bari liberal bafite ingabire gutanga. Bamwe abantu benshi batabatara bakabita ngo ni babisesago. Nakuze numva ngo ujya muntu ngo ni cyo twanga tacho yishikana ko ngo ujya muntu ngo ni bisesago. Ngo umwatsa amahera ngo acaguha. Kumbe ni kw'Imana yamuremye kandi Imana irashimishwa nuko ari karabaho. Igitumwa ita bisesago kuko nawe utaratahura iryo banga. Si bisesago ariko aba muri yanga yitwa gutanga kandi birayivuga n'ingabire ya mpemu. Nimba arahaye igikorwa mwishengero ngo nugikore atakinubwe kandi ugikore ufise umwete. Haleluya. Nico gituma turatandukanye. Hari abantu babomora bambaza ishengero muri construction, hari abantu baturongora muri korale, hari abantu batwakira hano mwishengero akahatunganya neza hama tugicara tumerewe neza. Haleluya.
hari abasenzi itiro ryabo umenga bararishyize muri karantene. Abo bantu si bigugu. Uhuye n'umuntu akunda kujya avuga ati monsieur ikintu 10 rero ubanza ucimbire ko neza. Iyaranje rya amasaha 8 kandi akwiye. Imiyusi yose saa 4 gushaka 12 ntagire umuntu akugora. Ariko akimbwira Yesu ngo yamavyuka mu gaturu turagiye hehe? None Yesu wewe nta gaturu yarakeneye haje. Hari igihe ama principe amwamwe ingingo ngenderwa ko z'ubuzima za kino gihe hano ku isi zishigwa ku ruhande kubw'ini ngingo ngenderwa ko y'ubwami bw'Imana. Ndabwire ama discipline yose ibyo tuze mu mashuri byo tubize mu ngiro. Wewe ucuba byo cyabikwiye. Ariko kumva Imana yakubwiye saa 8 y'ijoro ngo sengera Afghanistan haguruka. Ukumva ebana bariko gati ejo no kwisondesha ari ikintu tubize kuri egize kitari ciza. Hagarika kujya amusenge. Uko nuko Imana ikora n'abantu. Uwo mutima wo gusenga n'ubutunzi Imana yaguhaye. Uko kudasinzira kutagitiro ryinshi ni kintu Imana yaguhaye. Eka nuko gusinzira higo usanga n'ibyo biva ku Mana kuko ikoba bya bikorwa ku murango. Suvuga ngo abantu basinzira nango bafise ikibazo nkice munyimba nabi. Ryama neza ariko umenye ko sahanu zo buringa hagusenga basengaha. Mu gihe abandi bagiye muri sieste. Kuko Imana yaturemye gutandukanye idukoresha gutandukanya hano ku isi. Ari ngo tubikore nk'uko Imana igenda iturongora ko niyo nyene ivyo yaduhaye. Haleluya. Wumva utaramutunze kamwene data. Wumva ukwiye kurera amaboko. Wumva ukwiye kuvuga ngo je ngo ntangabire zamwe mu nzi. Urazifise ufise ibintu byinshi banza ukore ngaho nyene ugeze urabe. Imana igendera duze. Haleluya. Imana habwa icyubahiro. None ingabire zamwe mutazifisura zikreye. Mugasubira ngo ziba zibirivuga. None wihati naho ata ndoto naronse. Imishi yose nzosengera kirt. Guhera 11:45 cha saa moya. Ibyo bintu Imana irabihana. Irabihana. Ntibihana. Imana izobigora ngo ntavyakubwiye ngo Yesu nanaguye kusenga. Oya. Hari ibikorwa by'Imana twirarikamwo uko bikorerwa mu mpemu bikazana umugisha mu mpemu. Hari umuntu gutera inkuru ishengero Imana yabwiye abantu gikiye kubasenze cyangwa bavugisha ati burya rero ngiye gutwara pastori wanyu. Abantu ati Mana uzi ko wama wumva utwumve ujya muntu umutwara aracari muto. Imana ati nzomutwara. Barasenga ngira bate babaruha ati burya nta kuri Imana zomutwara. Aize gihe babona ntagiye kuko baca baravuga wundi ari imbere. Babona ntiyapfuye ati Imana yacu ni Imana yishura frère. Bamuhamagara Imana yishura aba pastor ntiyapfuye. Bagenda gushima ati mbega mushimike ndaramutwaye. Abana ati kwari imbere yacu se wigice dimanche heze. Ati ndaramutwaye. Ati mbega nta muntu w'umutamakazi mubona yapfuye mu nduheze mwahambye. Ati yego atugenewe yari pastori wanyu. Atujya senzesha asengera abahava bigisha asengera korale asengera urugendo rwa pasiteri asengera babuze asengera amadepartement mwari mubizi mwebwe niyo asengera abakobwa bubaka niyo asengera abagwaye niyo asengera amatati mw'ishengero ujya muntu yari pastori wanyu mutabizi naramutwaye rero ramusubirira. Haleluya. Nagenda abwire ko udakwiye kwamuherekeza abandi mu bikorwa by'Imana. Nukwiye no kurindira communique ngaha imbere ngo wumva ngo hari ibintu bavuze kuri eglise kugira dutanga gukorera Imana ngo hari ibintu ngwita impamba guzogenda nayo ngo ngire protocole wapi tangura ko n'umusi nyene umuhera kuri Afghanistan na za Ukraine tangura ujura active la prière muri we gusa usengera abantu. Haleluya. Uvuga usengera base n'ihindagura ry'ibihe uzotanga gukorera Imana kubera na cosmos twarayirazwe. Haleluya. Imana habwa icyubahiro. L'intendance. Kumva ngo Imana iri muri jewe ibintu byose biri muri jewe ibinkoze ibyo nshoboye ibyo nkunda ingabire za mpemu ibyo nshoboye nize mu ishuri byose nize abandi bantu. Muramaze kubona umucungwe ujya imicungwe ntajya mwabonye nta giti kijya ivyamwa byacu ariko igiti bagiteye neza sha namenya ko nca ahantu nkacangura nkacange. Haleluya. Imana ihabwa icyubahiro. Haleluya. Umva wo kufata ingingo mu buryo bwo. Nta bintu usanga wowe urufata nk'ibisanzwe mugabo by'ukuri ushobora gusanga ko byozanye umwimbo hano ku isi. Biruzuye.
biruzuye cyane. Soyez intendant fidèle. Genda ube umugabuzi mwiza w'iby'Imana. Ntusuye kwikengera, ntusuye gufata ibintu muri byaba ariya. Bamwe bibaza ko ibikorwa byose iteza kubanza guca ahagaragara, guca muri mikro, guca kuri Facebook, guca ahantu abantu babimenya. Oyaye, gusenga nibanga. Urashobora gukizwa ukandika mu bitabo cy'ubugingo, ugacika umusenzo wo mwibanga, ukazohinda utaha uri umusenzo wo mwibanga kandi wararanguye umuhamagaro wawe. Si bose bazoca kuri televiziyo, si bose bazoca imbere, si bose byaba bisaba kwandika. Hari n'abapfuye ngo je sinzi kwandika, ngo je ngo ntari igicongereza ngo turi muri EAC. Oyaye, nukuri birashobora kuzorangira we udasenze mu cyongereza kandi Imana igashimishwa. Hama turi ku mpanda ni kantike ku yindi. Hariho bamwe bazinjira hariya uti mbega uzobayo, uti aragiyeyo icyongereza ntazi na tubi mugabo gasha afise ubugingo budashira mu cya gitabo. Haleluya. Urashobora kuba utari zopugize discours yanditse mu buzima bwawe mugabo ukaba ari umukozi w'Imana. Haleluya. Kubera ibintu Imana yaguhaye ntiyari kirihenda. Imana ntigira hazare. Nta bintu yaciye sanga yaguhaye kubera ko yasinziriye. Oya, Imana ntigira rendiose. Oya. Kandi Imana nisaza. Ibintu byose yabikoranye intumbero yayo. Haleluya. Nukuvuga ngo irafise umuntu yizige hano ku isi yashizemo ubutunzi yitwa jewe, yitwa wewe. Nuko rero dukika abagabuzi b'ivy'Imana. Haleluya. Imana ishimwe. Hari kandi kantu mu kugabura ijambo ry'Imana ryaciye ryongerako. Mwumvirize mu ntango y'umurongo wa 11. Havuga ngo umuntu yavuze agire avuge nk'uvugishijwe. Uno munsi turi monde va devenir prophets. Naho ari bavuze ngo baragisibije. Ariko si bose bagisibije. Ariko batubwiye ngo umuntu wese yavuze ngo agirene. Avuge nk'uvugishijwe. None bagira gute? Rero turemerewe kwigirisha. Reka je nigirisha. Imana iguha umugisha. Haleluya. None simvugishijwe vraiment. Kana muntu umwe niwe yakomye amashi. Aho simvugishijwe. None navuze ngo Yesu yarazutse ava mu bapfuye. Ivyo bidukikira agakiza. Aho simvugishijwe. Rondera ijambo rero byo kwamara ivi wawe ngo rifise objectif, rifise intumbero yo gukuza abantu bayumva. Yame riva ngaho risohoka muri bisi, risohokere muri douche, risohokere mu cyumba, risohokere ku kazi, ahantu hose rihasohokere. Byo byumvikana kabeneda. Reka twitize gato Abanyefeso 4:29. Mwumvirize ngene havuga. Abanyefeso 4:29. Iyo tugira intendance, turagira intendance y'ibitugize. Ngo kandi hari akandi kantu twibagiye ni intendance y'ibyo tuvuga. Ijambo ryawe ryose risohoke rifise intumbero. Havuga ngo kuri 4:29 havuga ngo ntihaze hagira ibiyago bibi biva hehe mu kanwa kanyu, ariko muvuga ijambo ryiza ryose ryogirane ryo kuvyibusha, ryo gukuza ukwiye kuri bwigwa kugira ngo riheshe abaryumvise iki. Bene data, hano harakomeye cyane kubera bidusanga tumenye iryo tuvuga iryo ari ryo na bene ryo. Niko batubwiye ngo ijambo ryose risohoke atari ikiyago kibi, ngombwa ngo ifite intumbero yo gukuza ukwiye kuri bwigwa. Kandi majambo ntivugirwa hari hose. Ijambo bwira umupolisi ryubwira madamu wawe kandi birumvikana. Sawa? Mugabo kandi ngo rifite intumbero girante yo kumukuza kugira ngo acahabwa ubuntu bw'Imana. Haleluya. Ariko ndaza uravye aho uba naho gendera naho wakuriye. Aho n'abantu uzi ku isi mwicanye muca musohoka muvuga abantu. Musanzwe signe ya mbere ya faiblesse ni kuvuga umuntu. Kuvuga umuntu haya ni signe ya faiblesse. Nico gituma iyo tomboye nabi twite gutombora nabi. Mugabo siko twizera mu Mana ko ari gutombora nabi. Ugasanga umuntu mwicanye mugiye Igitega akunda kuvuga abantu.
ubibonye muri kuri Gardinor utamukenyuye sha muraca kuja kuri Biden muje kuri Mugabe yapfuye mubavuge musebe mubavuge uzoshigitega umutima wumenga uvuye mu byaha kuko nta kintu na kimwe byakumariye. Nico gituma aho kuvuga abantu tuvuga ibikuza abantu bituma ngo baca baronka ubuntu bw'Imana. Nico gituma ugira umwimenyerezo vraiment wicaye n'umuntu wirinde ntusuye kuvuga umuntu ugira umwimenyerezo hari igihe bigora ndabizi ariko urazi kubaho utakinye football ukaguma misi yose ushavuriye Mbappe ebana ntuzi no kudunda umupira mugabo ebana Jordan gumugira amakosa yuko yagize rotete nabi atayiteguye nabi n'umuntu mubi ubizi ikibazo gikomeye iyo ni ingwara ikomeye kuye gukira. Vuga ibintu bikuza bakwiye kuvyumva heba abantu vuga ibintu le phénomène ijambo ry'Imana rya Kristo ritanga ivyizigiro rikomeza girura ryankuraza mu gikorwa riagacira abantu apana ngo wamubonye mbega ya muntu yanjeho vraiment je sinzi amaraso yanje nawe ntivyahuje je sinzi sinamukunda vraiment Imana ibabarira. Abantu benshi barakunda kwiparudona bagire bacumure abakiza ngo Imana ibabarire utuntu tubiri je sindamukunda aho kajambo kamenga ebana ni domade skize ku Mana nta nubwo barindira ngo Imana isinye ngo iravyemeye mugabo nakantu bacisha ko gusa Imana ibabarire. Heba abantu simbira ku ijambo ry'Imana iyi somene ugira umwimenyerezo ndazi turahagwaye benshi ariko ugira umwimenyerezo cette semaine abantu barekure Imana yabibonera. Mwari muzi ko birivuga ngo n'umuntu yakubabaje ndakwiye kumwamiza mu kanwa ngo uhe ngo ikibanza Imana uhe umwanya Imana ngo umuntu yagukoreye ikibi ngo ufate ko ari Imana ngo yemere kuvanja kandi ngo nawe ucumukorera ngo iciza ngo uzobucitse ngo ushize amakara hejuru umutwe. Iyo phénomène iko muyumva principe iyo umuntu afise amakara mu mutwe ikintu cyambere kimara ni acagira agitation bizakurangira afashe ingigo yo kwihana cyangwa kukurondera mugabo gatangura gukubita iturufu mu yindi mwese mucabukika abanyavyaha kandi iyo mwese mwabaye abanyavyaha hatabonetse Mandela sha ntibikunda. Nico tuma bitubwira mu Wagalati ya 6:1 ngo nihaboneka umuntu w'umunyavyaha muri mwebwe ngo mwebwe abimwemu mugende kumutunganya ngo mugabo kandi ngo mwirinde ntimwandure. Ego niyo wantangwe nkubita ikofe kandi bose bayibonye ko wanenganije ngo nanje ubwo nyene cyenda kwita kuri kirofa nari twese twabanyavyaha none ukene ko indaza gusaba igongo wundi ariko iyo cyavuga ngo nukuri Imana iguhezagira nkaca basi ngenda kugira ngo ururimi ntirungore burya barasigara nasinzira iryo joro nyene ngo nihagira umuntu mwibwe vyankira bikagora akagira ingeso mbi abimwe muce mugira ntimutunganye ngo mwe mutabanje wandura. Mwari muzi ko abantu benshi hano ku isi bagwaye amajambo babwiwe yaba hariho umugambi wo gushyira amahoro ku isi wose ibihugu byose bihuriyeko akabigenda urongoye nocambwira ati mwese utondeka aho wize utondeka aho uvuka utondeka ahantu hose wagiye uraca uce wibaza abantu bo barabwiye nabi gusa iri rimwe ucugende wandika ikeri ryo kubasaba ikigongo bose boca bakira babandi batwenga mardi kandi bagehewe rendi bose baca biga gutwenga babandi bose batazi kuvuga Yesu ashimwe umenga no bwibone bose boca bakira imitima kubera ijambo rya babwiwe ribiryo bari horonse umuti. Naho utavugishwa ukabutiga ijambo ry'Imana ukabutara umurongozi wa serie cyangwa departement urashobora gukorera Imana kuvuga amajambo meza hagati y'abantu. Soyez entendants de la parole. Genda umugabuzi w'ivyo uvuga. Akasokre ka mbere uheba abantu uje kwijambo ryayo. Aba ivyo koresha mu bintu byose ukora. Amamodere y'abantu uyareke vraiment. Yareke. Abatabegwa bareke. Abantu nsanzwe udakundana turema bareke. Ivyo bireke nubireke. Hama wowe urondera ikijambo ry'Imana rivuga. Ubonye umuntu ntutange kubona yuko atize. Oya ivyo ntibikene kumuvyumvira.
ubonye umuntu ntubone yuko akuruta cyane uyaye kandi ntubone ko nawe umuruta. Bona umuntu yaremwe mu ishusho y'Imana gusa. Bona ngo uwo muntu arakeneye ijambo ndamubwira. Wumvise umuntu yabuze musengere umukubita message yo kumukosora. Uko niko abantu babana. Haleluya. Umuntu uva ngaha turaba gestionnaire twese. Nivyo? Umuntu wese w'umugestionnaire. Abantu mwamana kajeronere dore kuri yo près de votre haute autorité. Akazi ndagatanze vraiment. Nta na jury, nta na test écrit. Oya nta jury ya mbere ni ya kabiri. Uyu munsi muva ngaha mwisakazi. Haleluya. Muri abantu bakora mu ijambo, aba gestionnaire du ministère de la parole. Mukora ibintu byose biva mu kanwa kanyu. Bizotuma abantu bacha bagira ante bahabwa umujano ku isi. Hacha baronka n'ubuntu bw'Imana. Ari umuntu yigeze kuvuga migabye ngaha ati mbega urazi ko hagiye umuntu ababaye. Nta murongo n'umwe ukoresha bibiri kacambwira ngo mon cher irahera. Sa uramufasha iki? Ati kane niyo umuntu agiye mu bwibone bwa cyane. Ugango iti birahera. Ati uwo muntu umufashije nawe. Ati ngaho iyo rero byanse ko witwa ko atajya mu maranguzi. Basi umugendana kakaja mu kita birahera. Abantu batase bakubitanye neza. Ukona ntibayiko banakumvira. Naho mwatase biraja guhera. Birahera. Birahera nakaja mu cyo gukoresha. Naho batamurongo n'umwe biriya wibutse aho gashobora gutuma basira tension igabanuka. Birahera. Haleluya. Imana habwe icyubahiro. Ubwo gatatu bwa nyuma nuko ijambo ry'Imana ryatweretse ngo hamwe twari mu cetse cyandikira abakori aba Petero yanditse ndangiza batubwira ngo umuntu avuge nk'ubugizwe n'Imana, umuntu agabuye nk'ugabuye iby'Imana kugira ngo Imana itegwe iki icyubahire muri byose. Igituma Imana igomba ko abantu bayikorera mu bantu nuko Imana igomba kubaha muri bo nyene. Haleluya. Musanze Yesu yaravuze abwiye Petero igihe karaboza ibirenge yavuze ngo hamwe ntoboza ibirenge ntaho tuba tugizene duhuriye. Mene majambo hamwe mutobona konje kuba umukozi wanyu ntimwo kwigira mubona umutima w'Imana. Haleluya. Mubisanzwe kuba cyiza hano ku isi gikoze n'umuntu w'Imana gituma uwo muntu atahura Imana nyene. Mugabo kenshi benshi tugomba gutahurwa twebwe. Tugomba ko twe tumenyekana, ko twe dushimwa, ko twe turahabwa agaciro. Uyaye suko bimeze. Suko bikwiye gukuba. Dukwiye kurondera ko Imana yubahwa. Haleluya. Ukurimba kwawe, ukwigisha kwawe, ugutanga lift kwawe, ikintu cyose uzi ushoya no ku isi niba gikoreshwa n'urukundo. Ukayikoresha nk'umuntu ayikaragabura umenye ko finalite nuko Imana yubahwa mu mutima wagikoreyeko. Haleluya. Imana habwe icyubahiro. Birakunda kayemwe. Hari abantu kubera ibikomere bagize mu kubaho kwabo. Hari abantu kubera ibikomere batewe n'amashengero. Hari abantu kubera ibikomere bagiye barahura navyo mu kubaho kwabo kwa misi yose. Bakeneye umuntu yitwa wewe. Abasanga mu nzu yabo. Canke abumviriza gato. Ahagira ikintu abakozeko niyaryoba ijambo nimba ari kumuhisheshe cyangwa ikirato bigatuma burya rero naho byagoye uriya muntu yambabaje abantu Imana bacahari. Musanze hajya ahiwacu nta bantu bansi Imana rega bayitaye kutariko kandi mu kwitahura kutariko nuko bagombye kuyimenyekanisha bayitanze uruhande canke ntibayitahurana ntibayitanga neza ariko harakenewe wewe n'umunsi. Haleluya. Ndakubwira ngo ni wewe ukenewe kugira ngo nakamenye Imana kandi atangure kuyuba. Haleluya. Reka turangize umanya wa ndengana. Tuvuge gute ka bene data. Nivuga ibintu bitatu gusa. Igikorwa cy'Imana nk'uko Imana ikibona nuko ari igikorwa gikwiye kuba cyubakiye ku rukundo. Haleluya. Igikorwa ikintu cya kabiri Imana ibona mu gikorwa cyayo nuko yifuza kuganza uwikorera. Haleluya. Kandi twasanze umuntu wese ashobora kugira ibintu atunze muri we. Hari ingabire za mwemu, hari ibyo ashobora gukora hano ku isi. Aho kandi twasanze turafise kugera la parole que nous prononçons chaque jour. Amajambo yose adusohokamo arashobora gutuma isi ironka akanovera. Ahamadeje kubona ngo
dukorera Imana sugira twe duhabwa agaciro sugira tube abantu bamenyekana nugira ngo Imana ihabwe icubahiro Imana ibahezage cyane gose